Siis Kristel, Linda ja Stina. Ja selline oli Sandra teine sõit, et teeme suure aplausi. Sõidule. Oli 180 ja slaid 180 tagasi õige jalg ees. Parem jalg ees on õige. Oi. Ja kamera kandib. Päris kõvasti. Kui hakkas ERL-i moodi. Kas tõstud siin on õpitud polli. Tõstud on hästi teha seda. Kõik hästi. Jaa! Väga hea! Ja siin on ERL-i moodi asi.
jõudnud kätte Linda. Linda nii on läinud jälle. Ja seal... Oi, madal Reili nurga. Stitchist. Eera. Nurka. Eer Reili. Ja surkes 360 tuli välja. Slideri peale veel jõuab. 50-50 kõla slideri. Ja üks 50-50 üle slideri ja kõik. Wow. Ja aplaus Lindale, teisele võistlussõidule. Paar slaitu surface 360. Oli seal trikiks. Väikene oli 90 side slait. 90 pitchist. Wow. Stickerisse. Stickerisse 180 kraadi. Pitchist. Veel 180 kraadi, kindlalt mandib siia nurka, et Eer Reili, aga see kuidagi padal. Side slide ja power slide seal lõpus. Ja jõuab veel teha Eer triki, milleks on Reili kaimskukkumisega.